barış akademisyeni olan pek çok arkadaşım, aynı zamanda gerçekten Türkiye Akademisi'ne emek vermiş pek çok akademisyen çok büyük sevinç karşıladık. Ama aslına bakılırsa hiç olmaması gereken bir şey tabii ki. Yani Füsun Hoca gibi son derece kıymetli, tecrübeli, yıllarını bu işe vermiş, aslında Türkiye'nin daha iyi olabilmesi için her türlü sadece akademi için, akademi dışında sarf etmiş birinin cezaevinde olması çok utanç. Yani Türkiye için utanç, Türkiye'nin dış dünyadaki Türkiye'ye dair insanların fikri açısından da çok bir utanç. Yani çok sevindik ama aslında hiç olmaması gereken ve bir şekilde mutlaka ifade özgürlüğü olarak değerlendirilmesi gereken Barış için akademisyenler bildirisine imza attığı için böyle bir şeyle karşılaşmış olması gerçekten çok üzücüydü yani. Hani onu söyleyebilirim.